Hai, alo. Mông anai bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing tơlơi pơđung hăng tơlơi yit lĕ biă kơ mơi kiăng thâo kơ rĭm čô kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta, brơi thâo pơñen kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi hơdip ră anai. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lĕ mơnuih ƀôn sang ta lĕ kơƀah kơ tơlơi gir. Yua kơ lĕ, kâo lĕ, kơƀah tơlơi gir lĕ. Yua dah ană mơnuih đưm đă hlâo dih ta ƀu thâo hưp ham. Ta ƀu thâo kơ bruă anŏ tơčăng ôh. Yua anŭn pă ta nao bruă hơget arăng hiăp, bruă hơget arăng ruai, ta tañ tui. Lĕ tañ lĕ lung, luh arăng plư mơ̆n. Anŭn tơlơi anŭn cộng sản ñu thâo kơ tơlơi anai. Ih ƀuh cộng sản ñu ngă bruă ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl lu tui kơ mơi dŏ, mrô sa kơ mơi dŏ anih ti anŭn anai. Anŭn tơlơi dŏ anih čih tơlơi hơget tŭ yua mơ̆ng ƀing kơnuk kơna, tơdah ñu hil kơ mơi. Laih dơ̆ng mơi dŏ anih anai hơget tŭ yua kơ mơi, tơdah mơi ƀu ngă ôh. Hơget ta ngă. Anŭn lu mơnuih, ayŏng adơi plơi pla đuaĭ pơ Thái anai, tơm rơtuh, tơm rơbâo, 3000 kơ mơnuih. Anŭn ƀiă ñu kơ ka pơtĭng ôh ƀing, anŭn anai dơ̆ng kơ ƀing ka hmâo rơmar. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ hiăp ƀiă mơnuih đôč. Thâo krăn ñu đuaĭ yua kơ arăng kiăng mơji, ñu đuaĭ yua kiăng arăng mă bruă kơ lŏn čar. Ñu đuaĭ lĕ kiăng arăng pơkra kơ bruă tơlơi đaŏ. Ƀiă mơnuih đôč. Yua anŭn yơh kơ hơdră ră anai, lu mơnuih tơña. Ƀing ih dŏ ƀing ih anŭn ai gih glĕ bĕ. Hlơi mơčum ră anai UN ƀu kiăng ih tah. Sa. Dua. Ră anai dơ̆ng ta ƀuh lu mơnuih mơi dŏ pơ Thái anai pă mia tơpul. Hơnai dơ̆ng rŭng. Ƀu yơh. Đa lĕ hrơi tăm brơi blan tăm dih ka hmâo mă hiư̆m pă ñu lĕ. Ih dŏ tơpul mơi anai hmâo tơlơi tui. Ih dŏ tơpul mơi anai dah arăng mă ih mơi djru, lĕ mơi pơtlaih ih. Pơ ană ƀôn sang ta Yuan pia ñu ih ka tin tăm yơh. Tui hĭ tơlơi pơhiăp. Ta rơmơn pă, ta rơmơn sai huă thâo ñu djru ta mĕt wa. Pơ ih tơlơi kơnăp tơlơi tui arăng ih mơnuih pia tị nạn lĕ. Kơnuk kơna Thái mă ih. Hiư̆m pă, ñu thâo hiăp brơi ih mơ̆. Ñu thâo hiăp ôh. Ñu mơsĕ hăng ta mơ̆n. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla, abih bang mơi bơni tơ ih, ƀing ih hmâo duah tơña, laih dơ̆ng hmâo pơñen, pơđing kơ bruă kơ lŏn čar anai lĕ ƀu hmâo mơ̆n ôh. Đưm anŏ ih tơpul ta lĕ ta brơi arăng mơ̆n, arăng mă. Mơ̆n đôč ta brơi hmâo tơlơi ôh. Anŭn ta mă kơ lĕ anŭn tơlơi, tơpul ia bah ta anŭn, ƀơi bah ta anŭn, ih kơčuh. Mơ̆n ñu lĕ pơlŏn, samơ̆ ih kiăng mă kơ lĕ ia bah anŭn đĭ pơdlông thâo tơ mơ̆. Ƀu thâo tơ ôh, tơlơi. Thâo ƀu djơ̆ thâo tơlơi. Či ƀai tơlơi. Kơƀah tơlơi ta gum gôp. Yua tơlơi anŭn anai kơ tơlơi tŭm klôm ră anai ñu ră ruai kơ tơlơi bruă tơlơi krŭ, laih bruă hăng tơlơi gum gôp, laih bruă hăng tơlơi thâo pơñen kơ ta jing hơget ta kiăng. Đa đa ih ƀuh laih đuaĭ pơ Mi đa 10 thŭn laih. Đa dŏ pơ Thái đa 10 thŭn, đa 15 thŭn, bruă kơ đĭ čar kăn thâo lĕ. Dŏ lĕ anŭn huĭ mơ̆. Dŏ lĕ arăng ƀlŏr mơ̆. Dŏ lĕ arăng plư mơ̆. Pơ ñu ƀu ngă ôh. Anŭn yơh. Anŭn yơh ñu lĕ ră ruai kơ tơlơi lŏn ala anai. Abih bang bruă. Phŭn kha mơ̆ng pă. Kơ lŏn ala ta. Tơ Yuan ƀu ta jing mơnuih phŭn lŏn ala yua hơget. Anŭn brơi thâo. Nguyên nhân lý do Đảng Cộng sản Việt Nam không chấp nhận người Thượng, người dân bản địa là người bản địa. Lý do. Phần một là Cộng sản muốn chiếm đất đai của người dân, xóa bỏ phong tục tập quán người dân. Mrô anŭn ñu nao. Mrô dua dơ̆ng. Ñu kơt ñu ră anai. Ñu iâu mĭ dân, người dân. Ih ƀuh rĭm plơi hă anai. Rĭm plơi, plơi rơbai kơ pô hă anai ih ƀuh yơh čih. Hơ, plơi rơbai kơ dŏ hă anai ñu čih đa. Hmâo čih đa plơi čih làng. Ñu kiăng ñu xóa hĭ phong tục tập quán ih anŭn. Laih dơ̆ng tơlơi adoh, tơlơi sang jơnum. Čih akŏ ƀơi anăp sang, ƀơi kơƀang, plơi mŭt nao rai, hiư̆m pă čih tơlơi Yuan sel, tơlơi Jrai tơhmâo tah. Laih dơ̆ng, amăng čư̆ čan ta ñu dưm anăn, dưm plih, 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 čroh ia ta ñu dưm plih yơh. Yua mơ̆ anŭn, tơbiă mơ̆ng ta ƀu thâo pơhiăp. Yuan ta thâo laih ñu tơnăng kơnơ̆ng ñu nao pơgô̆ kiăng prai ta. Tơlơi dưi lĕ yua mơ̆ng ta pô. Ta brơi mơ̆ ñu ngă, tơdah ta ñu ƀu brơi, ta ƀu brơi ñu ƀu dưi ngă lĕ mơ̆. Yua anŭn ñu lĕ trong nhiều năm qua, vấn đề quyền sử dụng đất tại khu vực Tây Nguyên đã trở thành chủ đề gây nhiều tranh cãi trong xã hội Việt Nam đối với nhiều cộng đồng người dân bản địa Đêga, Jrai, Ba Na, Mnông. Đất rừng không chỉ là tài sản kinh tế mà còn gắn liền với văn hóa, tín ngưỡng, đời sống cộng đồng người dân. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi ta ƀuh abih bang bruă hơdră. Ƀu djơ̆ lŏn ala kơnơ̆ng lŏn ala, anŭn lŏn ala biă tơlơi hơdip. Lŏn ala djă mơ̆ng tơlơi phiăn kơ ta pô. Anŭn kah, kơ abih bang ta thâo. Samơ̆ Yuan ră anai hiư̆m pă, ƀu brư̆ brư̆, ană biă ană čô ta anai ih thâo tơl wĕ, kyâo pơtâo čroh anŏ, ñu ƀu rŏng tah. Ñu ƀu thâo čư̆ trung, ñu thâo hơmrăng, hơmrŏng. Anŭn yơh. Ñu ƀu thâo ôh Pleiku ñu lĕ Gia Lai. Ñu ƀu thâo Ƀuôn Ma Thuột ñu lĕ hĭ Dak Lak. Ih ƀuh ah. Ñu ƀu thâo ôh Phú Bổn ñu lĕ hĭ Čơreo. Jing hiăp tơ arăng abih. Pơ Tông A ñu ƀu thâo Tông A kơ̆t ñu lĕ Đèo Tơna. Yŏng pă kơbiă, tơbiă mơ̆ng ta pô. Yua anŭn kơ mơi dŏ sem čih abih bang bruă hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn ană mơnuih ƀôn sang plơi pla ta. Nao pơ Mi đom pơ Mi, nao pơ Kor đom pơ Kor, nao pơ Thái dŏ pơ Thái. Yua hơget? Ta huĭ kơ djai. Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ tham sống chớ chết, giàu sợ chết. Yua kơ ñu tham sống sợ chết, ñu ƀu thâo kơ bruă ñu ngă, anŭn ñu huĭ kơ djai yơh. Tơdah ñu thâo bruă ñu ngă, anŭn ñu ƀu huĭ kơ djai. Tui kơ mơi pô anai. Arăng mă kơnh tŭ ki anŭn kơ mơi huĭ. Yua mơi thâo laih bruă lŏn ala čih, lŏn ala ta pô, mơi ƀu djơ̆ mă lŏn Hà Nội ôh. Yua anŭn anai Yuan ñu hil pơmă. Kuñ tơ ñu tui mă, rơi mă pơ Thái anai mơ̆ mơ̆. Ka ƀu lĕ kuñ mơ̆ng anai pơ anăp či lu dơ̆ng ñu tui kiăng mă abih bang ƀing ƀu ayŏng adơi plơi pla ta. Hlơi pơkơdơ̆ng đĭ kơ bruă lŏn čar. Ñu mĭn ñu lĕ ñu mă abih ƀu thâo abih ôh, yang ƀôn sang. Ñu kiăng abih lŏn čar Đêga ta, ñu prai abih lŏn čar plơi pla ƀing mơnuih. Dŏ thâo krŭ anai, hrơi krŭ anai. Krŭ hơnai, phrâo hơnai, dŏ mơkŏn kơphê, dŏ gŏ ñăm ñu hơnai. Lơ̆m lơ 11 blan 6 thŭn 2023 ih ƀuh. Djơ̆ mơ̆ng phao Mi, phao Prang pơnah tơ ñu. Phao brŭ arăng tui arăng pơnah tơ ñu mĕt wa ah. Mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo pha ria lơ mơ̆. Anŭn hơnai ñu rŭng pơmă kơ anih čar Iran. Ñu rŭng pơmă mơ̆ huĭ Mi ngă kơ Trung Quốc. Ñu rŭng pơmă huĭ Mi kơ tơlơi tuh jia mă jia tơ ñu lu. Ih ƀuh hơnai. Tơm ñu phui ƀơ̆ng ƀu đĭ ñu tuh rĭ kơ mơnuih Đêga ta mơ̆. Tơm ñu ƀu thâo đĭ pơyar ñu, ñu kơ ta mơnuih ƀing mă bruă tơlơi keh kar tơlơi phiăn mơnuih mơ̆. Anŭn lĕ kơ lĕ yua tơ ñu. Anŭn abih bang bruă hơdră ră anai, hơget tơ kiăng ră anai. Mrô sa mơi kơñăm kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Brơi tơ ih ngă bĕ, nao bĕ. Anăm lĕ lu. Lŏn čar plơi pla Đêga khua mơtao ta hmâo laih. Ta ƀu kiăng khua Yuan, ƀu hmâo tui tơpul anai pul adih ôh. Yuan lĕ bruă Yuan, Yuan kiăng plih khua ñu đôč. Hla gru ñu đôč. Pơ ta hiư̆m pă kiăng khua ta pô, lŏn čar ta pô. Yua anŭn ta dŏ ngă rơbŭt wa. Tơlơi ngă hiư̆m pă. Hlơi ta kơ čang. Yuan ñu nao pơ Mi, ñu păng kơ Mi mơ̆. Pơ ta yua kơ ta nao pơ Mi, ta păng kơ Mi, păng kơ Yuan. Hiư̆m pă ta mĭn. Tơdah mơi ruă ruê lĕ ƀing ih mưč mač kơ mơi, ñik ñak kơ mơi lĕ mơi pơsơdai ƀu thâo phô. Tơdah mơi tăm pah lĕ mơi lĕ mơi kiăng kih djai. Anŭn yơh yua ƀôn sang ah. Tui lah hmâo mơ̆ ayŏng adơi mĕt wa lĕ ih lui wĕ ih pơdơi pơ kơ arăng ngă djai ih lah. Ih tơnap ih lah. Đa lĕ kơnung djuai ih ayŏng adơi pơ Việt Nam dih kơ arăng ngă. Mă tơ anŭn yơh, tơlơi krŭ thâo jing mĕt wa. Ƀing djai lĕ bruă djai ñu, ƀing ngă lĕ ngă ñu, anŭn kah ta hmâo tơlơi dưi. Yua anŭn tơlơi tŭng klŭng abih bang bruă kơ ta ngă. Tui tơpul ta lĕ ta hyu asâo, ih thâo laih tơpul kơ hmâo tŭ asâo anŭn. Asâo mơ̆ ñu ƀuh tơkuih lĕ mŭt măng anŭn ñu groh pơmă ih tui ñu, ñu kăn ơ lĕ. Tăp năng ñu kĕ ih ñu hil. Yua ñu ƀuh tơkuih hyu mơ̆ng anŭn. Pơ tơdah asâo ñu ƀuh tơkuih hyu anŭn hiư̆m pă. Ñu tơčum ƀâo mơ̆ đôč ih prŏng ñu đuaĭ mơ̆. Bruă kơđi čar ta ƀu phara lĕ. Tơm ƀing thâo ten kơ bruă lŏn čar ñu pô ñu ƀu huĭ djai ôh djai tơ mơ̆. Yua ñu thâo laih lŏn čar sĭt. Ƀu djơ̆ hĭ mă lŏn čar Hà Nội, lŏn čar Prăng Mi ôh, lŏn čar Yuan ôh, lŏn čar ta pô. Wơ̆t djai wơ̆t hơdip nao yơh. Tơ anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi krŭ mơi mơdah anai lĕ abih bang bruă kiăng pơ ih thâo krăn. Biă mă rơnŭk tŭ kâo anai, nư kâo anai, lĕ rơnŭk ayŏng adơi plơi pla dŏ mơdrah đa. Dŏ pơ sang wê čô anai mơ̆. Kơm kiăng ngă bruă mơguah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap. Tăp năng arăng lu arăng mưč mač. Yua kơ lĕ mơi bruă mơi mơrâo sĭt. Ƀơi mơ̆ hmâo mrô sa Ơi Adai mơ̆ djă tơlơi, Ơi Adai djă tơlơi hơdip. Mrô dua Ơi Adai mơ̆ hơdip, mrô klâo tơlơi keh kăl. Anŭn mĕt wa. Yua anŭn mơi mơjưh anŭn bơni ayŏng adơi, mĕt wa plơi pla khăp yơh mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah đĭ kơ tơlơi yơh tơlơi. Brơi kơ grăp hrơi mông ană ƀôn sang kơsem lăng, laih dơ̆ng brơi pơñen glaĭ kơ bruă hơget ta ƀu găl, bruă hơget ta ka ƀu găl. Mông anai ta nao mbĭt mă bruă kơ ană ƀôn sang plơi pla.